Terra ass déi éischt solidaresch Landwirtschaft zu Lëtzebuerg. Mir hunn 2014 ugefaangen. D'solidaresch Landwirtschaft ass e Konzept, wat, oh, wat et scho säit Joerzéngte gëtt. Et huet a Japan an an Amerika ugefaangen. An d'Iddi ass déi, datt den, de Bauer slash de Produzent eben an direkte Kontakt mat dem Konsument trëtt, datt se eng Zort Vertrag tëschteneen hunn, wou den, de Konsument de Bauer ënnerstëtzt. Dat heescht, e bezilt e fixe Präis an da kritt en dofir dat, wat de Bauer ka produzéieren. An dat erméiglecht dem Bauer natierlech einfach ze wëssen, wou e seng Produiten higëtt an och eng fest Annahmsquell ze hunn. Wéi mir 2014 ugefaangen hunn, war, hu mer och einfach gemierkt, et gëtt ganz wéineg Geméisproduktioun hei zu Lëtzebuerg. Praktesch alles, wat mir konsuméieren u Geméis, gëtt aus dem Ausland importéiert. An et ass wichteg, och lokal ze produzéieren, fir eng. gewësse Souveraineté alimentaire ze hunn vun engem Land, wat mir natierlech als Terra elo net fir Lëtzebuerg kënne maachen, mee mir kënnen awer ongeféier eng 500 Leit ernären iwwer d'Joer. Op annerhallwem Hektar baue mir um Eecher Feld an der Stad Geméis un. Mir sinn hei an engem Bongert vun ongeféier 20 Joer mat 150 Uebstbeem a mir bauen nohalteg un, dat heescht, Mir benotze keng Pestizidien, keng Insektiziden, näischt esou. Mee mir schaffen wierklech mat der Natur. Mir probéieren de Buedem ze beräicheren, d'Liewen am Buedem opliewen ze loossen an dass de Buedem Närstoffer fir d'Planze gëtt. Wat och gutt ass, ass dass immens wéineg Offall doduerch entsteet, well mer eigentlech alles wat mer hunn un eis Membere weiderginn. Bei eis ginn et Tomaten halt nëmmen am Summer. Ab Juli bis September hu mir dann eben Tomaten an de Rescht vum Joer net. Well et däerf een net vergiessen, dass d'Stad ganz ronderëm eigentlech mat Gäert war. De Lampertsbierg war e Gaart, de ganz Uelzechtdall, de Kierchbierg ware Felder an esou. An d'Eecher Feld ass traditionell och eng Gäertnerregioun. An esou dass mer eigentlech op eng Traditioun erëmkommen, fir Geméis ronderëm eng Stad unzebauen. Jo, et ass eng immens Chance fir eis, esou no ze si bei dem Konsument direkt, fir datt dee kënn heihinner siche kommen. An jo, mir hunn eis eng e klengt schéint Paradis hei opgebaut, direkt nieft der Stad an et ass eng Chance fir kënnen hei ze sinn.